Chaque
Alléluia. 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 Il est vivant. Lebt. Il est ressuscité. Ist auferstanden. Je crois que nous allons passer un moment agréable. On a déjà commencé avec l'adoration. Ich bin sicher, wir werden eine wunderbare Zeit mit dem Herrn verbringen. Es hat bereits begonnen im Lobpreis. Aujourd'hui, notre prédication, le thème, c'est une question. Das Thema der heutigen Predigt ist eine Frage. Et dans cette question, nous allons faire une dissertation. Und aus dieser Frage machen wir eine ganze Dissertation. Alléluia. Halleluja. Comment savoir quel Christ proclame? Und die Frage ist, welchen Christus sollen wir verkündigen? Il y a beaucoup de Christ, il y a beaucoup de Jésus, il y a beaucoup de Christ. Es gibt, also die Menschen sehen Jesus als andere Person. Jeder stellt sich Jesus als andere Person vor. C'est pour cela que nous allons à l'église. Also wir gehen zur Kirche. Nous lisons la Bible. Wir lesen in der Bibel. Alors comment savoir quel Christ que nous proclame? Aber welchen Christus verkündigen wir? Pour moi, voici les réponses que je vais vous apporter encore une fois ce dimanche. Und jetzt kommt die Antwort, die ich euch diesen Sonntag bringe. Quand je vois les miracles s'accomplir, le miracle de guérison, le miracle de vie changée, la transformation dans la vie d'une personne, le péché purifié, je sais que c'est Jésus de Nazareth, le Christ. Wenn ich sehe, wie Wunder geschehen, Wunder der Heilung, der Befreiung, wie Leben errettet und transformiert werden, wie Sünder rein gemacht werden, dann sehe ich, dass hier Jesus Christus von Nazareth am Werk ist. Alléluia. Je sais qu'il est à l'œuvre. Dann sehe ich, hier ist Christus am Werk. Parce que c'est lui qui est au moins. Denn er ist der Gesalbte. Il a des prodiges. Und er ist begleitet von Zeichen und Wundern. Et ça, c'est vraiment son empreinte, son sceau. Das ist sein Fingerabdruck, sein Siegel. C'est Christ est le Christ qui nous devons prêcher. Und das ist der Christus, den wir predigen sollen. Nous prêchons un Christ d'hier, d'aujourd'hui et d'éternellement. Wir predigen einen Christus, der lebt und ist, gestern, heute und in alle Un Ewigkeit. Jésus de toute l'éternité. Ein Jesus, der ewig lebt. Et chaque fois que nous utilisons son nom, Und immer wenn Jésus wir Christ. seinen Namen aussprechen, Jesus Christus, nous déclarons qu'il est loin pour sauver et pour délivrer. verkünden wir, dass er gesalbt ist, um zu retten und zu befreien. Alléluia. Halleluja. Les prodiges sont la preuve qu'il est vraiment Christ. Und die Wunder bezeugen, dass er wirklich der Christus ist. Et les miracles sont sa carte d'identité. Die Wunder sind seine Visitenkarte. Alléluia. Halleluja. Et dans les visitenkarte, tu peux connaître qui est la personne. Und auf der Visitenkarte siehst du sofort, wer die Person ist. S'il est médecin, ingénieur ou juriste ou avocat. Siehst du das Aufgabenfeld? Ist das ein Jurist, ist das ein Anwalt, ein Arzt oder sonst irgendjemand? Alléluia. Alléluia. Il y a une histoire vraiment dans la Bible que j'ai déjà prêché plusieurs fois, que j'aime toujours, qui c'est toujours Dieu se manifeste puissamment quand je prêche cet évangile. Es gibt eine Geschichte aus der Bibel, die liebe ich so sehr. Und immer wenn ich sie predige, wird Gott mächtig. Et Jean a été confronté aussi à la même situation que nous venons d'écouter maintenant. Denn Johannes fand sich in genau dieser Situation, über die wir eben geredet haben. Comment Jean a-t-il pu connaître Jésus ce matin-là? Wie konnte Johannes Jesus an jenem Morgen erkennen? Ce matin-là, il y avait encore ce que nous appelons embrumé. An einem nebligen Morgen, Alors, lorsqu'il faisait encore nuit, als es noch Nacht war. Jésus se trouvait sur la rive, Da stand Jesus am Ufer des Sees. loin, que Jean était assis dans le barque à 100 mètres du bord. Weit weg, bestimmt 100 Meter entfernt von Johannes, der in seinem Boot mitten auf dem See war. Pourtant, Jean a reconnu Jésus. Dennoch erkannte Johannes Jesus. Écoutez ce que dit la Bible. Hört, was in der Bibel steht. Dans le livre de Jean In Johannes 21, 21, au verset 4. Kapitel 4. Le matin étant venu, Jésus se trouvait sur le rivage, mais les disciples ne savaient pas que c'était Jésus. Johannes 21, Vers 4. Als es schon Morgen wurde, stand Jesus am Ufer. Doch die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war.
Comment? Wie? Il est connu parce qu'il savait ce que Jésus avait déjà fait. Er erkannte Jesus an dem, was er bereits vollbracht hat. Dès le premier moment, Jésus, quand il a rencontré ses disciples, Denn als Jesus seinen Jüngern zum ersten Mal begegnete, il les a demandé de jeter le filet. Il y avait une grande prise. sagte er, werft eure Netze aus. Und sie haben einen großen Fang eingeholt. Et maintenant, pour la deuxième fois, Und jetzt geschah es zum zweiten Mal. ils ont pêché toute la nuit. Sie Il n'y a haben die rien. ganze Nacht gefischt und nichts gefangen. Ils ont essayé de gauche à droite et rien n'avait fonctionné. Sie versuchten überall und es hat nichts gebracht. Et une fois qu'ils ne connaissaient pas, ils disent, essayez encore vos filets. Und dann hörten sie eine Stimme, die sagte, versucht es noch einmal. Et il a une grande quantité de poissons. Und sie fingen eine große Zahl Fische. Tout comme 3 ans auparavant. Genauso wie 3 Jahre zuvor. Selon Jean, ça doit être le même Jésus. Und da erkannte Johannes, das muss Il Jesus n'y a sein. plus personne d'autre qui peut faire ça. Denn kein anderer kann so Ça, etwas c'est les tun. empreintes de Christ. Das ist der Fingerabdruck des Herrn. Il compria Jean et il s'écria, c'est le Seigneur. Und Johannes rief laut, es ist der Herr. Alléluia. Alléluia. Ses actions révèlent sa personne. Seine Taten offenbaren, wer er ist. Alléluia. Alléluia. Jésus, celui qui a accompli les prodiges et qui transforme la vie humaine. Jesus ist es, der Wunder tut und der Menschenleben verändert. Qui change les drogués. Der Drogenabhängige verändert. Qui change les prostituées. Der Prostituierte verändert. Ça, c'est notre Jésus. Das ist unser Jesus. Alléluia. C'est Halleluja. le Jésus-là que nous proclamons dans cette église. Das ist der Jesus, den wir verkünden in dieser Gemeinde. C'est ce Jésus-là que nous venons chaque dimanche. Und das ist der Jesus, für den wir jeden Sonntag hierher Nous kommen. le connaissons par ses œuvres. Und wir kennen ihn durch seine Werke. Alléluia. Il est merveilleux. Er ist wunderbar. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine Schwester. Jésus est le Christ Jésus. Jesus ist der Christus. Et c'est ce Jésus-là que nous proclamons. Und das ist der Jesus, den wir verkünden. Jésus ne peut être que celui, votre proclamation, votre prédication, votre prière décrit. Und Jesus kann in deinem Leben nur sein, was du verkündest. Alléluia. Halleluja. Si tu proclames un Jésus qui est déjà mort, enterré, Wenn du einen Jesus in deinem Leben verkündest, der schon gestorben und begraben quelqu'un ist, qui est mort ne peut rien faire. ja, dann sage ich, ein Toter kann nichts tun. Mais notre Jésus est vivant. Aber unser Jesus lebt. Il a ressuscité. Er ist auferstanden. Il bénit et il purifie jusqu'aujourd'hui. Bis heute segnet er und reinigt er. Il y a encore un secret que je vais te donner dans cette question. Und ich möchte dich noch weiterführen in dieser Frage. Le Saint-Esprit Der Heilige Geist ne peut bénir que ce que vous dites de Jésus. kann nur absegnen, was du über Jesus sagst. Le Saint-Esprit ne suit pas les émotions des gens. Der Heilige Geist folgt nicht den Emotionen der Tu Menschen. dois comprendre une chose. Eines musst du Le verstehen. Saint-Esprit suit seulement une chose. Der Heilige Geist folgt nur einer einzigen Sache. Le Saint-Esprit suit là où on adore Christ. Der Heilige Geist wirkt, wo Jesus Christus verherrlicht Là où wird, Jésus est glorifié. wo Jesus erhoben Le wird, Saint-Esprit entre en œuvre. wo Jesus angebetet wird. Da wirkt der Heilige Geist. Alléluia. Le Saint-Esprit ne suivra jamais tes pensées. Der Heilige Geist wird niemals auf deine Gedanken hinwirken. Et il ne suivra jamais les pensées du diable. Er wird niemals auf die Gedanken des Teufels Même hinwirken. pas nos émotions Er inutiles. wird nicht auf unsere nutzlosen Emotionen Il hinwirken. suit une chose, Er une folgt seule nur chose. einer einzigen Sache. Là où on glorifie Jésus. Er wird sofort aktiv, wo Jesus verherrlicht Et wird. le Saint-Esprit entre en œuvre. Und da geht er ans Werk. Alléluia. Si tu proclames que Jésus est sauveur, Und wenn du verkündest, Jesus ist le Retter, Saint-Esprit entre en œuvre, il va te sauver. dann wird der Heilige Geist ans Werk gehen, um Rettung in deinem Leben zu wirken. Quand tu proclames que Jésus est guérisseur, Wenn du verkündest, dass Jesus heilt, le Saint-Esprit entre en œuvre, tu serais guéri. dann wird der Heilige Geist ans Werk gehen und dich heilen. Alléluia. Le Saint-Esprit ne peut rien faire si nous ne disons pas que Jésus est sauveur, il ne peut jamais sauver. Aber der Heilige Geist kann nichts tun, wenn wir Jesus nicht bekennen als Erretter, als Heiler. Et si vous ne prêchez pas la guérison, il ne peut pas guérir. Und wenn wir die Heilung nicht predigen und verkünden, dann kann er nicht heilen. Alléluia. Halleluja. Combien sont coupables
de mettre notre précieux Seigneur à nu. Wie viele Menschen sind schuldig, unseren Herrn entblößt zu haben? Les hommes, on doit d'abord le mettre à nu lors de sa crucifixion. Zuerst haben Menschen Christus vor seiner Kreuzigung entblößt. Aujourd'hui, l'incrédulité déploie à nouveau sa puissance. Und heute ist es unser Unglaube, der seine Macht aufs Neue entblößt. Les gens qui sont incrédules, Menschen, die ungläubig tu peux venir à sind, l'église, können in die Gemeinde dont kommen, la puissance de Dieu descend. wo die Macht Gottes Rien niederfällt ne se passera dans ta vie. und gar nichts passiert in ihrem Leben, Tant que ton cœur est un cœur de pierre, solange dein Herz ein Herz aus Stein ist. ton Jésus est mort. Ist dein Jesus tot? Alléluia. Halleluja. L'incrédulité Unglaube. depuis Jésus complètement. Unglaube entmachtet Jesus. Alléluia. Halleluja. Dans les nombreuses églises, In vielen Gemeinden il n'y a plus de puissance, gibt es nicht mehr die Kraft des Evangeliums. ni pour sauver, ni pour guérir. Ist Jesus nicht mehr mächtig, weder zu retten noch zu heilen. Comme le dit Paul, Wie Paulus beschrieben il est hat, à l'étroit, in euren Herzen ist es eng geworden. c'est-à-dire cerné de sorte qu'il ne peut agir dans nos vies. Das heißt, wir haben Christus keinen Raum in unseren Herzen gegeben, um zu wirken. Nous avons mis Jésus dans une bouteille. Wir haben Jesus in eine Flasche Il gestellt, ne peut pas bouger pour faire sodass er quelque sich chose. nicht mehr bewegen, nicht mehr rühren kann. Alléluia. Halleluja. C'est pour ça, mon frère, ma soeur, Deswegen, mein Bruder, meine Schwester, l'incrédulité, c'est un grand péché. Unglaube ist eine große Sünde. L'incrédulité, parce qu'il y a beaucoup de gens qui croient qu'il y a le péché, l'adultère et tout. L'incrédulité, c'est un grand péché. Denn viele denken im Anbetracht der Sünde immer an Ehebruch oder solche Sachen. Aber ich sage dir, Unglaube ist die Sünde Nummer 1, Qui détruit toutes les bénédictions de Dieu qui a promis dans ta vie. die alle Segen und alle Versprechen Gottes in deinem Leben außer Kraft setzt. L'incrédulité est dans l'église. Und Unglaube finden wir in der Dans Gemeinde. l'église. Unglaube finden wir unter Christen. Alléluia. C'est pour ça que vous voyez beaucoup de gens sont à l'église. Deswegen seht ihr, wie so viele Leute in die Kirche Des gehen, années à l'église. jahrelang in ihrer Gemeinde Qui sitzen, n'a jamais été transformé à la gloire de Dieu. aber noch nie zur Herrlichkeit Gottes Il umgewandelt n'a jamais worden connu un changement dans sa sind. Noch vie. nie eine Veränderung, eine grundlegende Transformation Tu in ne ihrem peux Leben rien erfahren me dire pour les sorcières comme ça. Les sorcières ne me disent absolument rien. Und dann schiebt das nicht auf den Teufel oder auf Okkultismus oder sonst was. Rien. Nein, alle diese Sachen C'est sind Jésus mächtig. puissant. Jesus ist mächtig und steht über allem. L'occultisme ne peut rien faire. Zauberei kann nichts tun in deinem Leben. Alléluia. Halleluja. Nous devons faire quelque chose de plus que l'évangile soit vraiment une nouvelle. Wir müssen noch mehr tun. Und das Evangelium soll in unserem Leben eine Nachricht und eine Neuigkeit sein. Alléluia. Halleluja. Jésus n'est pas une histoire, Jesus ist keine Geschichte, mais une nouvelle. sondern eine Nachricht. Jésus n'est pas mort pour que vous fassiez partie de l'histoire, pour qu'il fasse partie de l'histoire. Jesus ist nicht gestorben, um Geschichte zu werden. Jésus est vivant. Jesus lebt. Alléluia. Halleluja. Il agit dans le monde Und entier. er wirkt in der ganzen Welt. Il est un personnage à dimension mondiale. Er ist eine Persönlichkeit in der ganzen Welt von Bedeutung. Et toutes les personnes à dimension mondiale font partie des nouvelles Der in chaque der jour. ganzen Welt von Bedeutung ist jeden Tag in den Nachrichten. Surtout Jésus. Ganz besonders Jesus. Alléluia. Halleluja. Chaque matin, Jeden Morgen, chaque jour, jeden le Tag monde entier crie ces noms-là. wird in der ganzen Welt sein Name angerufen. Il est vivant. Er lebt. Alléluia. Halleluja. Suivez-moi, mon frère, ma soeur. Jetzt hört mir zu, meine Brüder und L'évangile Schwestern. n'est pas seulement ce que Jésus a fait. Das Evangelium ist nicht eine Geschichte dessen, was Jesus einst getan hat. Non. Nein. Mais ce qu'il fait. Es ist der Bericht dessen, was er tut. Parce que la Bible dit, Denn in der Bibel il steht, est le même hier, aujourd'hui et toute l'éternité. er ist derselbe gestern, heute und in alle Ewigkeit. Ce qu'il a fait demain, il fait ça aujourd'hui. Und was er gestern getan hat, das tut er auch heute. Alléluia. Halleluja. Quand tu lis la Bible, Wenn du in der Bibel ce liest, n'est pas une histoire, dann sage ich dir, das ist keine c'est la Geschichte, réalité et la vérité. sondern Realität und Wahrheit. Jésus, il a commencé et il continue encore. Jesus setzt das Werk, das er begonnen hat, bis heute fort. Et il fait la nouvelle aujourd'hui. Und er macht heute genau dieselben Werke. 2000 ans
ne sont rien pour Jésus. 2000 Jahre sind nichts für Il est Jesus. toujours actif. Er ist immer noch am Werk. Quand nous prenons la Bible, Wenn wir die Bibel anschauen, la Bible est âgée, stellen wir fest, die ist alt, mais puissante. aber mächtig. Chaque fois que je prends ma Bible pour méditer, Jedes Mal, wenn ich die Bibel nehme, um das Wort zu meditieren, j'obtiens le trône de Dieu. führt sie mich direkt zu Gottes Thron. Tout est toujours nouvel. Und dieses Wort ist für mich jedes Mal neu. Et l'évangile est la parole de Dieu. Das Evangelium ist das Wort Gottes. Alléluia. Halleluja. Et ce que je vais te dire maintenant, écrivez ça vraiment dans ton cœur. Und was ich dir jetzt sage, bitte schreib es in dein Herz. L'existence de la Bible est la plus grande bénédiction que l'humanité ait jamais connue. Die Bibel ist der größte Segen, der der Menschheit jemals zuteil geworden ist. Alléluia. Halleluja. La Bible, elle est toujours nouvelle. Ist immer wieder neu. Et si nous voulons qu'il soit vraiment une nouvelle, nous devons la prêcher. Und wenn wir wollen, dass sie zu einer Neuigkeit in unserem Leben wird, dann müssen wir sie predigen. Und Et la prêcher par la voix du Saint-Esprit. dann müssen wir sie predigen durch den Heiligen Geist. Alléluia. Nous Halleluja. ne devons pas être comme d'autres personnes. Lasst uns nicht sein wie gewisse andere Leute. La plus grande occupation de beaucoup, il veut chercher qui a écrit ça, les discussions de la parole de Dieu dans les églises. Die sich nur mit Dingen auseinandersetzen wie, wer hat dieses Buch geschrieben und so weiter. Und all diese Dinge sind nutzlos. Ils passent leur temps Diese Menschen verschwenden ihre Zeit. et ils croient que c'est important. Und sie halten diese Diskussionen auch noch für wichtig. Pendant que ce temps-là, Obwohl während der Zeit les millions de gens meurent de faim spirituel Millionen Menschen da draußen aus geistlichem Hunger zugrunde et gehen sont jamais perdus. und in alle Ewigkeit verloren sind. Alléluia. Halleluja. C'est pour cela, mon frère, ma soeur, Deswegen sage ich dir, l'évangile, c'est la vie. das Evangelium ist Leben. Il y a la parole, il y a la vie. Wo das Evangelium ist, ist Leben. Jetez encore vos filets. Werft eure Netze noch ein. Jésus n'a pas changé, il va le Jesus faire. hat sich nicht verändert, er wird es tun. Si l'évangile n'est qu'une idée, Wenn das Evangelium nur eine Idee wäre, la lettre tue. der Buchstabe tötet. L'évangile n'est pas une idée. Das Evangelium ist mehr als eine Idee. C'est un cœur. Das Evangelium ist keine Idee. C'est un cœur, c'est l'âme. Im Evangelium geht es nicht um unsere Meinungen oder Gedanken. Dans l'évangile, il n'y a pas manu. Lorsqu'il est prêché dans la puissance du Saint-Esprit, il engendre la puissance. Wenn das Evangelium in der Macht des Heiligen Geistes gepredigt wird, dann wird die Macht Gottes freigesetzt. Si vous saisissez de la vérité de Jésus Wenn wir die Wahrheit, die Jesus Christus ist, ergreifen, et la prêcher dans la puissance de l'Esprit, sie predigen in der Macht des Heiligen Geistes. mon frère, ma soeur, une telle méthode produit des résultats. Mein Bruder, meine Schwester, auf diese Art und Weise werden wir Früchte sehen. Amen. Amen. Quand le Saint-Esprit et la prédication de l'évangile vont main dans la main, Wenn der Heilige Geist Hand in Hand mit der Predigt des Evangeliums geht, une puissance explose. dann wird eine Macht freigesetzt. Nous appelons ça l'énergie divine. Das nenne ich eine himmlische Kraft. L'énergie divine est libérée. Dann wird eine himmlische Kraft freigesetzt Et ça se rend libre. und wird dich befreien. Et quand une telle explosion, il y a eu lieu, l'évangile débat beaucoup de nous ensemble dans l'église. Und wenn diese Macht in unserer Mitte losbricht, Il y a des nouvelles qui se passent dans ta vie. dann werden neue Les malades sont Dinge in deinem guéris. Leben geschehen. Dann werden Kranke geheilt. Alléluia. Et vous voyez, ça c'est des empreintes de Christ. Und dann werdet ihr Jesus Christus selbst am Werk sehen. Ta vie change. Dann wirst du sehen, wie dein Leben sich verändert. Parce que je trouve que ce n'est pas normal. Denn ich sage immer, es kann nicht Quelqu'un sein. ne peut pas rester à l'église une année sans changer sa vie. Es kann nicht sein, dass jemand auch nur ein Jahr in die Gemeinde kommt, ohne dass sein Leben sich radikal C'est verändert hat. vraiment tragédie. Und wenn ich das woanders beobachte, dann sage ich, das ist wirklich traurig. C'est vraiment tragédie. Es ist eine Tragödie. Jésus change les gens. Denn Jesus ändert Menschen. Même les drogués sont transformés. Selbst Drogenabhängige kann er befreien. Les bandits, leur vie changée. Selbst Kriminelle kann er zu einem neuen Leben führen.
Alléluia. Halleluja. Parce que quand cette force céleste éclate parmi nous, Denn wenn diese himmlische Kraft losbricht, elle produit des résultats spectaculaires dann bringt sie unerwartete, unglaubliche Früchte hervor. et fort intéressants. Dann können wir unseren Augen kaum trauen. Qu'est-ce qui arrive? Le réveil spirituel arrive. Dann sehen wir eine Erweckung. Il y a l'ambiance dans le cœur des gens. Dann sehen wir diese Atmosphäre des Himmels in den Herzen der Menschen. La Bible dit quand les apôtres sont arrivés à Philippe, Als die Apostel nach Philippi kamen, il y avait une grande joie. steht da, war in der Stadt eine große Freude. La joie, ils l'ont reçue où? C'est l'évangile. Und woher haben die Menschen diese Freude genommen? Sie kamen durch das Evangelium. Là, il y a l'évangile. Denn wo immer das Evangelium Le hinkommt, cimetière disparaît. verschwindet die Atmosphäre des Friedhofs. Alléluia. Halleluja. Comment les églises sont devenues ici comme les gens étaient assis à côté du cercueil de Jésus en train de pleurer? Wie kann es sein, dass in manchen Gemeinden eine Stimmung ist, als würden sich die Leute um den Sarg Jesu versammeln und weinen? Comment? Wie kann das sein? Kann mir das jemand erklären? L'évangile n'est pas une force aveugle. Das Evangelium ist nicht irgendeine blinde Kraft, C'est Jésus à l'œuvre de nouveau sur la terre. sondern Jesus selbst am Werk auf der Erde. Et c'est ce qui est stupéfiant dans la chrétienté, c'est que des dizaines de millions de personnes liguent comme si Christ n'avait jamais existé sur la terre. Und das Erstaunliche ist, dass Millionen Menschen in ihrem Leben kämpfen, als hätte Christus nie gelebt. Ils parlent de Jésus, Sie reden über Jesus, mais comme le plus grand absent dans leur vie. aber sie reden über Jesus, als wäre er nicht gegenwärtig. Alléluia. Halleluja. Alléluia. God is Halleluja. good. Das ist gut. Wer c'est God is good in Canada? Tu dois défendre Christ. Du sollst selbst Christus verteidigen. C'est pour cela que Christ veut que tu connaisses vraiment son identité. Deswegen möchte Christus, dass du seine Identität kennenlernst. Quand Dieu a rencontré Moïse, Als Gott Moses begegnete, la première des choses, Dieu a exposé son identité devant Moïse. hat er zuallererst Moses seine Identität kundgetan. Dieu qui sauve. Er ist der Gott, der Je rettet. suis descendu Ich selbst bin pour hinabgestiegen, délivrer. um das Volk zu befreien. Alléluia. Et jusqu'aujourd'hui, Und bis heute tous nous connaissons Dieu comme sauveur et délivreur. kennen wir Gott als Befreier und Erretter. Et Jésus t'expose son identité aujourd'hui Und Jesus offenbart dir heute seine Identität, pour que beaucoup le connaissent à travers toi. sodass viele Menschen Gott durch dich kennenlernen. Nous avons une part de responsabilité. Denn wir haben einen Teil der Schuld daran, dass viele Menschen in ihrem Leben Christus nicht kennen. Amen. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. L'Église, nous sommes coupables pour la plus grande part d'ignorer l'Évangile et sa puissance. Die Kirche trägt die Schuld, dass die Menschen draußen in der Welt Gott nicht kennen, weil die Kirche selbst, oder dass sie nicht an Gott glauben, weil die Kirche selbst die Macht des Evangeliums verleugnet. Il y a quelques années passées, Vor einigen Jahren je me suis posé une question. habe ich mich gefragt, Est-ce que l'Église, ça devait une psychiatrie? ist die Kirche oder sind Gemeinden zu einer Psychiatrie C'est comme geworden? Dieu, c'est seulement pour les gens qui sont... Oui, il est venu pour les gens qui sont geboren. Ja, natürlich ist Gott für Menschen gekommen, die gebrochen sind, aber doch nicht, dass sie da gemeinsam in ihrer Gebrochenheit Mais tu ne peux bleiben. pas mourir geboren en Christ. Es kann doch nicht sein, dass du schon so und so lange in Christus bleibst und immer noch reif bist für die Psychiatrie. Quand tu viens en Christ, Wenn du zu Christus kommst, c'est pour changer ta vie. dann ist es so, dass dein Leben sich Il dit, verändert. vous tous qui sont Er fatigués, sagt, alle, die ihr mühselig und beladen venez seid, à moi. kommt zu Je mir vous chargerai. und ich werde euch erquicken. Alléluia. Halleluja. Ça, c'est Jésus. Das ist Jesus. L'église, ce n'est pas une place où les gens viennent s'asseoir comme ils gagnent le séquel de Jésus. Et là, tout le monde est assis. Je ne sais pas ce qui se passe dans la tête des gens. Die Kirche ist doch kein Ort, wo die Leute ihre Trauerfeier begehen, sich mit Kaffee und Kuchen und langem Gesicht zusammensetzen. Bien sûr, là, il n'y a pas le Saint-Esprit, il y a des cafés pour. Natürlich, klar, da wo der Heilige
je weniger Heiliger Geist da ist, desto mehr braucht man Kaffee und Kuchen. Alléluia. Alléluia. Pour faire un peu la joie. Ein bisschen eine gute Les cafés pour ne te ferait jamais la joie. Aber Kaffee und Kuchen werden dir niemals C'est Freude. le Jésus donne la joie. Allein Jesus gibt Freude. C'est le Jésus change les hommes et les femmes. Allein Jesus verändert Männer und C'est le Frauen. Jésus délivre. Allein Jesus befreit. Là où nous prêchons l'évangile de Christ, Wenn du das Evangelium il y a une Christi puissance da ist Gottes de Macht. la mort à la vie. Und wir gehen vom Tod zum Leben. Là il y avait la mort, il donne la vie. Wo immer tot war, bringt sein Leben. Alléluia. Là il y avait Trollichkeit qui donne la joie. Traurigkeit war, gibt dir Freude. Ta vie change. Und dein Leben Et les gens verändert voient sich. Jésus à travers Die toi. Menschen erkennen Jesus Christus in deinem Leben. Amen. Halleluja. Un trop grand nombre croit que le christianisme n'est plus efficace. Viele Menschen glauben, dass das Evangelium nicht mehr mächtig ist. Non, Aber das le ist falsch. christianisme n'est plus efficace. Viele glauben, dass das Christentum nicht mehr wirksam ist. C'est faux. Das ist falsch. Sa puissance agit jusqu'aujourd'hui. Denn die Macht Christi und die Macht des Evangeliums wirkt bis heute. Beaucoup croient que l'église est un musée. Für viele ist die Kirche nur noch ein Museum. Alléluia. Alléluia. Tout on croyait que la Bible a été enterrée. Quand tu vas dans les tombeaux des enfants d'Israël, la Bible est aussi enterrée là dans les tombeaux des enfants d'Israël. C'est comme la parole de Dieu n'existe plus. Als befände sich die Bibel im Grab des Volkes Israels und würde für uns heute nicht mehr relevant sein. Comme si la parole n'était destinée qu'aux anciens du peuple d'Israël. Als wäre dieses Wort nur bezogen auf die Kinder Israels damals. Non, Aber das ist c'est falsch. pourquoi nous devons la proclamer. Wir sollen dieses Wort verkünden. L'évangile dans la puissance de l'Esprit. Das Evangelium verkünden in der Macht des Heiligen Geistes. Alors Jésus sortira de la Bible pour entrer dans la vie des gens. Und dann wird Jesus aus der Bibel rauskommen und hinein in das Leben der Menschen. N'enfermons plus Jésus dans l'église. Aber lasst uns Jesus nicht auf diesen Raum, in dem wir Gottesdienst feiern, beschränken. Et l'église ne doit pas être son tombeau. Die Kirche soll nicht zu seinem Grab werden. Alléluia. Halleluja. On dirait que certains assemblées se réunissent autour de son cercueil. Als würden sich die Menschen in der Kirche um den Sarg Jesu versammeln. Non, Jésus ne veut plus rester à l'église. Nein, Jesus fühlt sich eingeengt, wenn er auf die Kirche beschränkt wird. Jésus veut être vivant. Jesus will sein Leben überall Et il est entfalten. en toi. C'est toi qui dois montrer que réellement il vit. Und du sollst der lebendige Beweis sein, dass er lebt. Amen. Amen. Les gens désirent attendre autre chose Denn die Menschen sehnen sich nach etwas anderem. que des jolies dissertations venant de la chair. Als irgendwelchen theologischen Schriften zuzuhören. Alléluia. Alléluia. Nous sommes appelés à délivrer les gens et non à enterrer les gens. Wir sind dazu berufen, Menschen zu befreien und nicht zu beerdigen. Dieu s'intéresse à la délivrance et non à l'enterrement. Will sehen, wie Menschen befreit werden und nicht, wie sie begraben werden. La Bible dit ceci. In der Bibel steht, Je suis venu délivrer les captifs. ich bin gekommen, um Gefangene zu befreien. Alléluia. Halleluja. Comment tu peux venir à l'église esclave et rentrer à la maison esclave? Wie kann es sein, dass du als Sklave in die Kirche gehst und als Sklave wieder zurück nach Ce Hause? n'est pas normal. Das kann nicht sein. Chaque dimanche, tu viens esclave, Du kommst jeden Sonntag als tu rentres à la Sklave maison esclave. und gehst als Sklave Tu wieder vas au zurück. travail esclave. Du gehst als Sklave auf die Arbeit. C'est quel est Jésus? Was ist C'est das für quel ein est Jesus? Jésus? Was ist das für ein Jesus? C'est Christ et c'est pas ce que je prêche aujourd'hui. Also, dann ist dieser Christus nicht der, den wir heute predigen. Tu viens esclave à l'église, tu vas rentrer réellement libre à la maison. Also, wenn du hier gebunden in die Gemeinde kommst, dann sollst du frei nach Hause gehen. Tu viens avec des soucis, Wenn du mit Sorgen kommst, tu rentres avec la joie à la maison. sollst du mit Freude zurückgehen. Tu viens désespéré, tu rentres avec l'espoir à la maison. Wenn du hoffnungslos kommst, sollst du voller Hoffnung gehen. Alléluia. Je suis venu délivrer les captifs. Ich bin gekommen, um Gefangene frei zu machen. Jésus n'est pas venu rénover les cellules de prison Jesus ist nicht gekommen, um Gefängniszellen zu renovieren ou les rendre plus confortables oder um sie bequemer auszustatten. avec des bons lits et des télévisions coulées. Mit bequemem Sofa und Netflix. Il veut que les gens en sortent. Nein, er will, dass die Menschen rauskommen aus ihrem Gefängnis. Alléluia. Il n'est Halleluja. pas venu rénover les cellules de prison Er ist nicht gekommen, um Gefängniszellen zu pour mettre un peu renovieren, de couleurs et de télévisions coulées pour que tu sois à l'aise dans ces cabines. dekorieren oder zu modernisieren. Non. Nein, Il
Il est venu délivrer les captifs. ist gekommen, um Gefangene zu befreien. Si tu restes encore dans cette prison-là, toi-même tu es responsable de ta vie. Wenn du immer noch in diesem Gefängnis sitzt, dann bist du allein dafür C'est pour verantwortlich. cela aujourd'hui, c'est dimanche. Deswegen sage ich an diesem Dans Sonntag, le nom de im Jésus-Christ, Namen Jesu Christi, je dis là où toi tu es captif. sage ich, wo auch immer du gebunden Tu bist, sors maintenant. sollst du jetzt Au frei nom de sein, Jésus. losgebunden in den Dis, je Namen suis Jesu. venu te rendre réellement Ich libre. bin gekommen, um dich frei zu machen und wahrlich Et frei. il est derrière sa parole pour l'accomplir. Jesus steht hinter seinem Wort, um es zu vollenden. Alléluia. Halleluja. L'évangile n'est ni rénové, ni décoré, ni réformé. Das Evangelium bedeutet nicht zu renovieren, zu reformieren oder zu dekorieren, Mais libéré. sondern um zu Voici le nom de befreien. l'évangile. Das ist das Evangelium. Dieu soit loué. Gelobt sei der Herr. L'évangile m'est arrivé aujourd'hui. Denn das Evangelium ist mir widerfahren. L'évangile est arrivé Das aujourd'hui. Evangelium ist heute dir widerfahren. Quelle nouvelle. Was für eine Nachricht. Gloire à Dieu. Sei Que le Gott. Seigneur te bénisse. Bon dimanche. Amen. Permets que c'est dans la prière. Und jetzt schließe deine Augen im Gebet. Parle, proclamer dans ta propre Und bouche. verkünde mit deinem eigenen Mund. Comme la Bible dit bien, Wie in der Bibel geschrieben je suis steht. venu délivrer les captifs. Ich bin gekommen, um Gefangene Je frei ne zu sais machen. pas là où toi tu es captif. Ich weiß nicht, wo du gefangen bist. Et je n'ai pas besoin de connaître ça. Das muss ich auch nicht wissen. Mais ce que je sais, Aber was ich que weiß, le Seigneur Jésus, ist, dass der Herr Jesus d'hier et d'aujourd'hui et de l'éternité, derselbe ist, gestern, heute est und ici alle présent dans cette salle. Und dass er gegenwärtig Il veut te ist. libérer. Und er will dich Là où tu befreien. étais désespéré, Überall, wo du deine Hoffnung il verloren est ton hast, espérance. ist er deine Hoffnung. Alléluia. Là où tu étais fatigué, Da, wo du müde il warst, est ta force. ist er deine Il Kraft. veut te donner une nouvelle force. Er will dir dich mit neuer Kraft Alléluia. Halleluja. Vous savez, le monde dit toujours ceci. Il faut frapper le fer pendant qu'il est chaud. Wisst ihr, in der Welt sagt man soll das Eisen schlagen, solange es heiß Ce ist. sont de fausses déclarations. Aber das sind wirklich falsche Mais Sprüche. nous, les enfants de Dieu, Für uns Kinder Gottes nous gilt, frappons la fer jusqu'à ce que ça soit chaud. wir schlagen das Eisen, bis es heiß Nous ist. allons frapper jusqu'à ce que ça soit chaud. Und wir werden dieses Eisen schlagen, bis es heiß Encore ist. ce dimanche, Bis es glüht. An nous diesem frappons Sonntag. l'ennemi Wir werden den Teufel jusqu'à ce schlagen, que ça soit chaud. bis es ihm zu heiß wird hier. Tu sors là où tu es dans ce tombeau. Und du kommst raus aus diesem Au Graben. nom de Jésus-Christ de Nazareth. Jesu Christi von Nazareth. Jésus est venu te libérer. Denn Jesus ist gekommen, um dich Jésus in Freiheit est zu venu setzen. te libérer. Tu vas être vivant. Um dich zu befreien und du sollst Son leben. rôle n'est pas pour enterrer les gens. Er ist nicht gekommen, um Menschen zu Il est le begraben. Seigneur des Seigneurs. Er ist Herr Il aller est Jésus le Tout-Puissant. Herren. Er ist Gott Son der rôle Herren. est de libérer les hommes et les Er femmes. ist gekommen, um Männer und Frauen in Il n'a pas été Freiheit zu créé setzen. pour rester esclave dans ta vie. Du wurdest nicht erschaffen, um Il a dit aux enfants d'Israël, zu führen. Gott hat gesprochen zu j'ai écouté vos Israel. cris. Ich habe euer Schreien Je gehört. suis descendu. Ich selbst bin hinabgekommen. Jésus a écouté tes cris. Jesus hat dein J'ai écouté tes gehört. cris. Jesus hat dein L'oppression que le diable fait dans ta vie. Er hat die Unterdrückung des Maintenant, il est venu. gesehen und jetzt ist er gekommen. Il est venu pour te rendre Er ist libre. gekommen, um dich wahrlich Maintenant, c'est le temps de Dieu, mon frère, ma Jetzt ist die soeur. Zeit Gottes in deinem Oh, Leben. alléluia. Shindara Halleluja. korobosi tabakara masetebera. Orondorobosi kayekeri basata keria basenda bara korobosi tabara. Korobosi atake tabara satabakara baseta. Iyondoroba basiata. Dans le nom puissant de Jésus. In dem mächtigen Selon Namen la Jesu. parole que nous venons d'écouter. Gemäß Wort, das wir gehört haben. Maintenant même. Jetzt in Tu diesem es libre au nom de Jésus. Bist du befreit in Tu es den Namen libre au nom de Jesu. Jésus. Bist du befreit in den Pour ceux qui ne Namen confessent pas Dieu ici dans ton corps. Gottes nicht bekennen. J'ordonne maintenant de sortir de ton corps. De sortir de ta vie maintenant.